Merhaba arkadaşlar, ben Arslan Hüseyin Akpınar. Bugün sizlerle birlikte yine bir Minecraft moduyla karşınızdayız. Bugünkü modumuz şöyle. Hemen beta gibi eşyalarımız var. Bu değil. Bayağı çok, nedense bilmiyorum. Oldu galiba. Hemen başlayalım. Değişik bir şey. Kalem. Anlamaya çalışıyorum. Evet, silgi gibi, flash gibi bir şey. Ruj gibi bir şey. Çok değişik bıçak falan var galiba. Yani devam ediyoruz. Yine fish. Şöyle fazla görünmüyor. Tela C5 C3 Borda 4 C1 CCD. Bu ne? C2 şöyle XO diye bir şey. Bordo 2 Della yine Bordo 1 Base defter galiba. Bordo 1 yine. Evet arkadaşlar, galiba evet, modumuz bu kadar. Değişik bir şey, ben de beğenmedim. Başka bir videolarla karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.